Biranezereye cyane kubona Abarundi dushobora kuza tugateramira hamwe turi imbere y'Imana. Ni ikimenyetso kidasanzwe kandi gishika no ku mutima w'Imana. Abarundi twariyemeje yuko Imana ari ifise ikibanza ca mbere muri iki gihugu cacu. None mu byo dukora byose dutegerezwa kwama tuyishyira imbere. Uyu munsi kandi, nk'uko umunyamabanga mukuru yamaze kubidushikiriza, ni uko tujya dutangure igikorwa cyo kuraba urugendo turimwo aho rugeze. Aho twavuye nta n'umwe atahazi, kiretse ngira ngo ibibondo vyarutse ubunyene. Ariko turazi yuko Imana yatujabukije idukura habi. Twari mu gihugu ciza, mugabo igihugu twari twagifutanije, none ubu kiriko kiratoha. Uko rero uko bukeye uko bwije dutegereza kuza turasubiza amaso inyuma, turaba aho tuvuye, kugira turabe urugendo aho turugejeje. Hariho abo usanga bacika intege kubera turi muri urwo rugendo. Nagira ndababwire yuko niyo uteye igiti ugitera umuvyaro, abantu batazi ubwenge baguma bibaza ko bateye umuvyaro, batateye igiti. Mu bisanzwe uteye igiti uraba igiti kizovamwo. Igihe rero igiti kigikura uteza kuguma ukibungabunga, uraba aho kigwaye kugira ngo ugume ukigorora. Natwe rero Abarundi muri uru rugendo turimwo tugenda turarimbura intambwe ku ntambwe. Iki gisabisho rero nico guherekeza igikorwa cyo kwisuzuma, kugira ngo duce dufata n'ingingo kubikurikira. Inama rero ya komite nkuru y'umugambwe CNDD-FDD izotangura ejo, kugira ngo tubanze dusuzume kuva igihe twaherukana tumaze kunguka iki, hari icyo twahomvye, twahombeye he. Tukabibona duhejeje gusuzuma, tugaca twigira inama rero tuti: "Ubu tugiye gukora iki?" Ivyo rero bishitse hageze, kuko mu mwaka uza murazi ko ari amatora. Amatora ni nko kwinagura ko turi muri urwo rugendo. Rero bizotuma muri uyu mwiherero dushobora kubona neza ivyo tuzokora kugira ngo dushikane Uburundi kuri ya mbono kazoza. Rero mwese abari ngaha mushigikize abari muri iyo komite igisabisho, kugira mu gusuzuma ntibiyibe, kuko kajya kantu wiyibagije gatuma utatora umuti wako, kandi niko kazokunyengetera kagasubira kukononera. Rero mugume mubashize ku muzirikanyi kugira ngo baze basuzume atako basize inyuma. Hanyuma mubasabire kugira ngo Imana iturungikire Mutima Mweranda, kugira ngo turabe neza ingene twokora gushika aho dushika kuri ca gihugu Imana yatugeneye, igihugu c'amata n'ubuki. Rero birasaba yuko urwo rugendo turutunganya neza, dufise umutima mu nda kandi tubona niyo turiko turaja. Hanyuma kandi tukongera tugasaba n'Abarundi bose yuko umwe wese yokora abona imbona kazoza yiwe, yirimbura. Si umugambwe rero gusa wo kurimbura aho tugeze, n'umwe umwe wese mu muryango wiwe ni ukwirimbura. Twafatiye kuri iki civugo tuvuga kivuga kiti: "Kandi ntimuragire nk'abatwaza amanyama amasho mwajejwe kubungabunga, ariko mube ivyitegererezo vy'ubusho." Muri iki gisomwa twabonye vyinshi dusabwa indongozi: kuba icitegererezo. Mbega ni bande bariko bakora kw'icitegererezo? Ni ababenegihugu wewe wagenywe ngo ubaje imbere bakurabireko. Indongozi ngaha rero muri iki gikorane. Turahejeje no kuronka inyigisho zikwiye. Natwe twisuzume. Ubwo turi icitegererezo? Abenegihugu turi imbere koko bohonyora mu makanda yacu? Turiko turaraba izo mpanuro nyene, niho umutumwa Petero yasavye n'abandi abatwagwa kwicisha bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana k'ubushobozi, kugira ngo azobashire hejuru mu gihe gikwiye, igihe kigeze. Kwicisha bugufi. Utize kwicisha bugufi utaraba indongozi, ntuzovyiga wamaze kuba indongozi. Nta kintu kinezereye nk'umuntu agenwa mu mabanga akaguma yibuka iyo yavuye, akibuka ko nawe yabaye mutoyi, akibuka ko nawe yigeze kuja gusaba ijambo, kugira ngo amenye abaza kumusaba ijambo bamwitura, amenye umutima baba bafise. Kugira ube indongozi utegerezwa kuba wakuze. Ukuze rero uba ufise aho uje uva. Mugume mwiyumvira aho mwavuye, kugira ngo namwe mubatunganirize nka kumwe wahora wipfuza ko bagutunganiriza nawe. None rero nagira ndabasabe mutuze rwume twinovora aya majambo, kugira ngo aho bukera tuze twigire inama igihugu cyacu tugihindure, kubera nta gihugu na kimwe gishobora gutera imbere kidashingiye ku ntwaro nziza, ku ndongozi nziza. Niryo shingiro rya byose, kuba indongozi nziza, kuko ni wewe abujejwe bakurikira, kandi iyo bariko bagukurikira ukora neza, nabo bakora neza, bagaheza bagatera imbere. None rero iyo duhuye, murazi tuba tuje kwigina Imana, tuyishimira, tuyininahaza, twibuka cyane cyane ingene yadukuye ahari habi iri kwitujana heza. Nico gituma rero mu gutambira iyo Mana tubanze twibuke aho yadukuye. Burya Imana irakomeye, Uhoraho arakomeye.